Ikaze ni kuri mwebwe nshuti namwe bakunzi bisamiriza imboneshakure ubuntu. Tunabaha ikaze kandi muri kino kiganiro. Haraciye igihe leta y'u Burundi ifashe ingingo y'uko igiterwa c'ivoka naco nyene coja ku rundi rutonde rw'ibiterwa vyo amazi kugira ngo ikigega c'abenegihugu, amikoro y'abenegihugu yisununure, kumbure n'igihugu naco nyene kihatorere akoyoko. Rero reka yuko inguvu nyinshi ziri mu ntara ya Butanyerera, n'ivyo nubwo n'ahandi baba barima igiterwa c'ivoka. Mu ntara ya Butanyerera rero, komine Kirundo nayo nyene ntiyasigaye inyuma. Aha turi mwe muriko muradukurikira, tukaba turi mu murima utari muto uteyemwo amavoka, akaba rero ari igikumba c'igitara ca zone Cendajuru. Turaza kumva rero muri kino kiganiro kumbure umugambi wifashe gute neza na neza, utwigoro twaba turiko turakorwa kugira ngo ico gitara kizotoke, bazoshike ku mahangiro n'utuhe, twumve n'ikibatera kwizera yuko kumbure umusaruro uzoba mwiza bagashika kw'ihangiro. Ego, turaza kuganira n'abenegihugu nabo nyene bitabiriye umugambi, batubwire uko vyifashe uno munsi, bumve nyene yuko nivyagenda neza aho bakubise isuka bazohakubita agatemere. Rero kano kanya hariho turi kumwe, twebwe dusabe abaza twidondore. Mahoro neza. Mahoro. Ego. Jewe ni umunyamabanga w'umugambwe uri ku butegetsi muri zone Cendajuru. Amazina ni Nsengiyumva Evariste. Ego. Yego. Evariste, muri ivyo Turashima Imana. Yego. Kino gitara turi mu gikumba turimo ngo ni ca zone, nivyo? Nivyo. Yego. Ego, wewe umutumba n'umutumba w'Icendajuru nyene? Bo, umutumba ni Kigobe. Umutumba Kigobe. Ego, utubwire rero muraba ko n'umugambi aho ugeze mubibona gute, murashima canke urugamba ruracari rurerure? Bo, novuga ko aho bigeze turashima par rapport nuko vyatanguye, kuko ivyari vyoroshe imbere kugira ngo dushike kw'intambwe. Tubanza gushima rero intambwe tugeze, kuko byari bigoye cyane ubwo murabona hangana uku, aho hose byari bishitsi gusa nibyo byari biharangwa. Rero turavye ukuntu bimeze ubu, turafise umwizero mwinshi cyane. Yego. Ahari ibishitsi gusa? Yego. Imikaratusi. Yego. None mu kuharima mwagize gute? Mwakoze ibikorwa rusangi, mwashyizemo abakozi canke? Bo, novuga ko nta bya bavuga bati ngo turi tuvurana ubupfu, abantu bagiye hamwe, twaragiye hamwe turiyungayunga, turabwira bene gihugu ko dushobora kuhabyaza umusaruro, baratwemera nabo. Ico gihe rero ivyo bishitsi twaja tubibaha, ati rero washobora kugikurayo, twamubwira ati ugikuyeyo, twamubwira yuko asha bimwe vyo bitwa guteka ifuru, twamwemera ati rero nawe uzoca uvyaza umusaruro, uronka akantu kazotuma uronka agacupa ko gusuma kugira usubize uturaso twavuyeyo. Baca baravyumva cane ko ari umugambi mwiza, ati reka tugerageze turabe ko vyokunda. Yego. Ego, uno musi none nko kumbure bariko baratwumviriza, twovuga ngo ivoka ziri muri kino gitara zigeze ku ruhe rugero? Bo, novuga ko zigeze ku rugero rwiza, kuko nubwo bitoroshe, izi voka dufise zingana n'2500. Uvuga uno murima turamaze kuwukorako icyo bitwa ica gatatu cawo, tugira icyo bitwa greffage two kubangurira, ariko ntivyoroha cane kuko duca mu mihingo itandukanye, kuko nta na mw'iyi zone bitari uyu mugambi wo kuronka amavoka ya ruhere ntiwaharangwa. Twari dufise umusanzu amavoka y'ikirundi ya kama, rero ntibikunda ko turonka imbuto kugira ngo tuyimishe, duca mu mihingo itandukanye rero kandi biraturisha cane. Yego. Iz'ikirundi bwazo zisanzwe zigwiriye? Z'ikirundi zigoye cane, novuga ko nayo zone mbere twovuga ko ifise amavoka menshi y'ikirundi turavye ayandi mazone. Yego. Ego, none rero nabwo mugeze ku rwego rwo kugira rwo kuzibangurira, birumvikana yuko nabwo nyene n'urugamba ko ziza kubangurirwa, hariho utwigoro mwagize kugira zishike ngaho. Mwe mwabigenza gute muzanye no gukurikirana kino gitara? Ahandi wamusanga ngo ibiterwa ngo ibitungwa ngo vyazonye, bino ntibibaho? Bo, ku kijanye no gukurikirana hano no kuvuga umuntu wese afise ijisho, nubwo mba ndi kure ndafise ijisho ryo ku mutumba. Rero nace ndamushobora kumubwira ati ko bigenda kose condera umuntu yama hagufi hano, hari umuntu yama araza kuhagendura, araba ukuntu abo twononera. Yego, twaramushizeho umuntu aguma dukurikiranira. Yego, arahari. Kuzikorera naho yaretse kera kubagarirwa? O kuzibagarirwa hariho umugambi. Murabona imbuto irimwo, no kuvuga aba barimyi no kuvuga twarabwiye tuti kugira iki camwa kivoka kigende neza nuko tuca tubaha namwe mukarima. Bararima rero, bamaze kurima izi mbuto mubonamwo niwo musaruro wabo, kugira ngo nabo bacavyaza umusaruro, kugira ngo ari bagarira agiye ashaka n'umwavu. Nicyo cyatumye, nico gituma mubona risa neza, nuko hari abantu baguma bakurikirana ku mwanya ku mwanya. Yego. N'imyumbati y'abenegihugu rero? Yego, ni abenegihugu. Nibaze soromera? Yego. Umwe wese azoza kuri kwakira? Yego, harimo aha ko mubona burya bose afise ahacisha, wese afise ahacisha. Burya harimo udupande, umwe wese afise akago akagwiwe. Yego. Twabonye imyumbati yoyo yagaga kweri. Naho nyene barasukura umutunganya kugira baze barikorerera, nubwo bumva bose bafise mu ico bitezemo. Bo novuga ko umwe wese niwe ukuntu yitunganya, kuko tumaze kubashikiriza twabwira yuko umwe wese acamye ukuntu yitunganya, ariko mu bisanzwe ntiworonka umurima w'ubuntu ureke kuwukurikirana n'imbuto yawe irimwo. Yego. Yego, ako nariko ndagira amakenga ndavye ingene imyumbati ingana nk'iyi imara igihe kingana gute, ntizohava iba intambamyi kugira ivoka nazo zikeneye imbuto? Mu bisanzwe twaravuganye, isanzwe burya imyumbati umwaka uheze imyumbati iba heze. Novuga ko nk'iyi mu kwezi uku kwezi k'umunani twimirije, kwezi kumwe twimirije, imyumbati iba yeze. Imaze kwera rero turamaze kubabwira yuko baca bayikuramwo. Eka mbere twanabwiye yuko mbere ibi biterwa bikura nk'ubu iyi saison ikurikira ko bidasubiramwo, kuko twasanze ico ntambamyi. Murabona n'ubu bari nk'avoka menshi, hari hose mbona hari impera n'amavoka menshi cyane, ariko kubera nk'ibigori bateyemwo ntushobora kuribona. Naharo tubabwira yuko mbere mw'iki kiringo imyumbati ivuyemo n'ibigori, imbuto ikura ikaduga hejuru, ko itazogarukamwo, ari gushiramo ibiharage n'ibiraya. Ego. None Twavuganye. imyumbati kumbure naho tonga umufundi w'indimo mu rumengo iratandukanye, nk'ubu nta ngorane yoteza ivoka ukuntu bayiteye, mu rumengo iratandukanye isa? Bo iratandukanye, ariko burya ivoka rimwe na rimwe urabona ko bavuga yuko ari ibiterwa bibana n'ibindi. Rero mw'ico gihe urabona imyumbati, urabona ko ikurira mu kuzimu, ni ukuvuga n'ikintu uza gufungura ugiye kirya twita kurya ama tiges. Kuvuga oya. Ibinyamizi, bavyita. Ibinyamizi, kurya ibintu vy'ibinyamizi. Rero mw'ico gihe birafise ingaruka cane, kuko iryo voka kurya kuntu bariko barayisoroma mwumbati, kubera ko bimba cane bawurondera ahantu uri, turafise amakenga ko ushobora usanga ivoka ishobora kumererwa nabi, bakayicashura nk'imizi, kuko naryo nyene muri kwa konka ugasanga kumbe umuzi waragiye wa mwumbati, kandi kubera ushorera mu kuzimu ugasanga uratuma ivoka naryo Bigacuranwa. Ego, bigacuranwa, ego. Yego. Ico tukirengana, ariko nibaza ko nk'indongozi yaba n'igihugu tubita abavyeyi, kandi koko muba muri abavyeyi. Wowe wibaza ko iki gitankamwe cotoka, wibaza ko iyi zone ya Cendajuru izoba imeze gute? Mbo mu bisanzwe twaravuganye n'ejo bundi mu nama y'imvukira iheruka kuba ku munsi wa gatatu w'indwi iheze, tubabwira yuko mbere uyu mugambi turiko turasaba ibijanye n'intererano, tubasaba umugambi wo kuronka permanence, kuno musi ntidufise ho twakira bene gihugu. Rero muri uyu mugambi tubamenyesha yuko muno mwanya baba baradufasha mu gatererano, ariko mugabo hamwe vyogenda neza ko bimwe vyankenerwa tuzosubira kubiba turagora bene gihugu tubasaba 1000 intererano. Naha rero tubasaba yuko mbere boshiramo inguvu nyinshi kugira ngo iki camwa kivoka gitotahare camurwe, kugira ngo twa tuntu natwo twora tubagoza tw'intererano kunuko mu gikorwa bice bisubirizwa na musaruro uriko urava mu iki gitara. Ego. Zone yigenge muri make mu bijanye n'uburyo. Ego. Aho ni ku rwego rw'uburongozi bw'umugambi. Bw'uburongozi. No mu ntwaro nani azashika ko umugambwe w'intwaro nta ni nk'amahasi. Mugabo ku ruhande naho rw'abenegihugu aba muhimiriza ati twitabire umugambi, bo bibaza ko bazoba bameze gute ku bijanye n'imibereho? Mu bisanzwe imibereho y'abenegihugu novuga ko muri make nubwo mubona iki gitara, mu bisanzwe ko ni rusangi. Ni iterambere ry'imitumba yose. Bisigura ngo ibi bikorwa byose mubona vyakorewe ngaha, abari ryose bo mu mitumba nibo babikoze, kuko mu mitumba yose twarayirarika ikaza, bigakoranira ngaha, bagakora bino bikorwa. Mu ijambo rimwe rero, abere gihugu, ico ca mbere cyo gukenguruka ca mbere ni uko bazobona ko hari ibintu musango turacari inyuma bijanye haba kubera igihugu no mw'iterambere mu ntwaro, kuko no munsi mumva ko tudafise n'ibiro, atanyubako dufise, eka ni byinshi cyane byo gusahiriza dukeneye. Mugabo urumva ko abene gihugu nabo novuga ko guhimbagwa n'ivyo ngaha nuko byaza umusaruro, bakabona ko hari ikintu cyavuye, kuko twarabahimirije nabo nyene ntibaragishinga no kuraba ngaha. Ico baragishinga gusa nikizova ngaha kigafasha muri rusangi, mugasika izina ry'umuntu umwe umwe, kuko nabo nyene twarababwiye yuko nubwo bariko baratera aha ya rusangi, nabo muhira barafise, bose barafise cyane mbere mwe rushimishije. Nta numwe n'imiburibura adafise ibiti mutoya. Novuga ati mutoya mu karere ndongoye, nimwe twe mu karere nuvuga ko umuntu mutoya ari miburi afise ibiti 20, uwo aba ari uwa nyuma. Ni umugambi wumva cyane, ni umugambi wumva cyane. Yego, mutoya arabifise ibiti, imivyaro usanga mu ndimiro ayifise. Mboga twa tubazo tuzohava dukemuka rero. Cyane cyane urumva jewe urabona ubu hariho burya mu bintu bigize umuntu, umwene gihugu arakeneye gufungura agahaga, arakeneye kuba heza, arakeneye kwivuza. Niho nabaza ati none ubona bizogenda gute aho wonye barahashika ino bari babayeho neza k'urwo rugero, canke izi voka zafise ico zizosahiriza hamwe baba abantu nyene bifasha burya mbona kazoza ega niyo tuca kw'ivyo biti 20 mwemwe umengo mwisa mwaritanze. Mbwire rero ukuntu muheza mugakurikirana ivyo biti vyo mu mihana, mukorana gute n'abari nk'abafundi b'indimo ku mitumba? Amaraporo muraheza mukayaronka gute? Bo ku bijanye n'ibiti amavoka y'abere igihugu yo mu mihana, hariho abo bita abarongoye amanama shingiro. Na rero mw'ico gihe umwe wese tumubwira buti: "Nyabuna nyabuna, genda urabe mu nama shingiro yawe," ko misanzu ushobora kubishobora, twe turi kure niho bishobora. Ariko rero mu nama shingiro iyo umutumye niwe acaca ku rugo, kuko aba afise imihana nka 10. Hariho uwo mu nama shingiro afise imihana 10, uwo rero niwe uca ubwira ati: "Genda rero urabe," kuko biroroshe wewe. Biroroshe kuko imihana 10 guca mu ndimiro, yego, iba yegeranye, ko bari abantu babana. Turabimenya rero, tukamenya yuko ico gikorwa cyakozwe kandi nayo mavoka bayafise, yego. Yego, je numva atakari mfise mwongera ko nca ndabashimira kwa kano kanya muduhaye. Bo kibazo turiko turagira cyane nukongerako uyu mugambi wo kuyagira greffage niko biragorana cyane, kuko birarusha, kuko urumva ko atambuti ihari. Ni umugambi uje novuga ko abene gihugu batarasanze bamenyereye, urumva ko bari basanzwe biyamura amavoka y'ikirundi. Rero mu gusozera, ico nokongerako ni uko uyu mugambi uri kuraba abene gihugu rero mu musanzwe turacyabahimiriza cyane, kuko hariho abatari bwatahure yuko ivoka bizokunda, uyu mugambi uzokunda. Novuga ko muri make rero dukeneye ubuvugizi cyane, kuko abene gihugu gushika no munsi baraciyumvira kuti mbega ku bijanye no gushora ivoka, mbega burya nyene by'ukuri ntibaduhenda nyene, tuzoronka akantu gafatika? Kuko burya ivoka urevye nk'ubu urabona aha twabanza guhumbika kugira ugire pépinière, ivoka urigire muri pépinière, uri kure muri pépinière, urivane urizane ngaho, urushire ngaha riduge, uvyaze umusaruro. Ni ikintu kirusha cyane. Burya Abarundi benshi bamye ibintu binyaruka, burya benshi la majorité bakunda ibintu vyihuta, bagiye bafungura n'ingoga. Na rero bavuga bati: "Rero ese twitworoha mbwa ntiturira ubusa?" Uyu mugambi kaja mu novuga ko rero muri make turiko ubuvugizi bwa bwishi mukarushikira kure, kugira ngo vy'ukuri abene gihugu gikora kitabiriye, mugabo bazobaza umusaruro, baronke ako basahiriza. Yego. Ariko nkuko ico c'isoko, mugabo twari turangije c'isoko ayino, nta bantu baza guhiga izo bagura. Amakenga kweri, nk'umuntu afise amakenga kw'isoko umengo nta shingiro bifise. Amakenga. Ivoka kabura umuguri, nagira baguma baza kurondera. Kujanye n'amakenga, ntiyobora ko nk'abo baza mu kintu vy'ikinywabi, bagaca ku ruhande bamwe batuza ntica ntikize, kumbe bashobora mu kindi gihugu. Twosaba rero ko leta yo kuryo bose, mugabo hakaba hariho abantu mugabo baguriye abantu bafise aho bashora hazwi, isoko rizwi, kuko twasanga benshi bavyibigwamwo, kuko ufashe ikiroro. Ikiroro cy'amavoka umwe igihugu mu 5000, 10,000. Urumva ko twasanga muri make, umva, kubera ko ata kuntu bagira, umva, umusaruro waba ari mwinshi, babura uko bagira, akafata nta kuri twe gutora si uko baba banezerewe. Baba basahuye nyene. Baba basahuye, yego. Yego, ngira ngo akamo kanyu barakumva, ijwi ryanyu rigera kure. Reka ndabashimire ko mwemeye ko tuganira. Yego, namwe murakoze, turabashimiye. Muri kino kiganiro kandi turi kumwe n'abenegihugu nabo bitabiriye umugambi, nabo tubaganize twumve ibyo bagona. Tumwe n'umupfasoni, mufasi, mahoro? Amahoro neza. Ni impore? Ego, ndakenguruka. Yego, mwidondore, naho bavuga ngo ntabivuga izina, mugabo ubu biremewe. Ubu turivuga izina. Jewe nitwa Asifiwe Makorata, nkaba nsanzwe ndi umunyamabanga w'umugambi kuno mutumba wo mu Kigobe, nkaba ndabifisemwo uruhara runini kugira ngo kino gitara mubona ngaha gikorwe nk'uko. Asifiwe Makorate. Yego, niko nitwa. Aho yaraza agaswahili. Asifiwe. Yego cane. Sawa sawa, Makorate, nawe uyu mugambi w'ivoka warawitabiriye? Yewe gaye, jewe bavuze rimwe numva gatanu. Nk'ubu twavuga ko wateye izingana gute? Jewe hanyuma zigeze ku ruhe rugero? Bakibivuga twabanje kuyahumbika muri pépinière. Mbere jewe 20 nayarengeje, twise nka 30. Yego, kuko batubwiye tumukenyezi n'imiburiburi ibiti 5, umugabo ibiti 10, umwana 2. Jewe navuze ati shwi, jewe 5 ntivyo bimbereye, ndi ndongozi naho nyene. Birumvikana. Yego, ca ndagerageza. Naho bavuze, umushefu yavuze ngo azoza kutugendura, ahubwo yaratevye, nzoca ndamwereka aho nayateye. Yego cane. Uretse kuri indongozi, ikintu cagushituye kabisa uravuga ati je sinkwega ibirenge ni giki wizeye mwiki? Ikintu cyanshituye rero, narumvirije, nkuma numviriza no ku maradiyo abandi barimwo bamaze gutera igitego cy'ivoka, cane cane ngo mu Kayanza. Nkumva neza ukuntu mu mavoka ya ruhere afise akamaro, nkaca mbona ukuntu abantu baza baraza mu mitumba birukanka ngo nimuturangire amavoka ya ruhere, natwe uko ntituratera. Twaca tuvuga ati rero reka natwe tugerageze. Umushefu wacu rero adutwara mu mugambwe mw'izone, ataradusabira rero iki gitara, arandika arasaba musitani, koko byari bishitsi, nta kamaro byari bimaze. Hanyuma rero turaja hamwe n'abenegihugu, turabirandagura, hanyuma turateramo amavoka. Ura niteze ko nanjye umusaruro nzowuronka, ari mbere no muri iki gitara naje nzobamwo, sinzobura data n'akamoto. Nukuri kose. Akamoto nzokaronka. Kabisa. Nzoba nimaze gutera imbere. Nukuri. Oya, nanje akamoto ntegezwa kukaronka. Kabisa. Yego. Yego. Ni vyiza ko n'umukenyezi nawe atunga amafaranga. Ntimuze muragora abagabo. Nawe ukagura agashati. Agapataro nako kose nkamugurira n'akarato, nanje nkaronka n'agatenge nyambika. Nivyo. Yego. None ga Makurata, uyu munsi nk'ivoka zawe nko muhira zingana gute? Jewe nanje naratanguye mbere kuzigira gerefazi. Yego, hariho ayanaze n'ayandi yumye, mva mbandanya, ubundi ndabandanya kugira ngo, kubera imitwe iragorana, utu tuntu bazana gushirako turagorana rwose, kubera ino iwacu tutaboneka. Mbega ubu ndose imbuto n'ubundi nzobandanya. Gerefazi niyo wayize? Oya, natoye umufundi. Ni umufundi koze, ntivyoroshe. Ni umufundi yangiriye. Mva izuba ryaciye ryaka, tumwe twarumye, ubu utundi twaranaze. Yego. Birumvikana ko kuri indongozi nyene nta kosa kweri, nta kosa. Abana isi vy'inkona bafise bo bafise gute? Oya, n'abana narababwiye ati namwe nimutere rwanyu, igihe muzoba namwe muvuye ku ishuri canke murimo muraja ku ishuri, namwe mwironkere n'ibenyu muza kurya igihe amavoka azoba yamye. Bararima. Yego, none bibaza yuko abandi bakenyezi bose bo ku mutumba murongoye bagize bitabira umugambi? Bose barawitabiriye, benshi benshi, n'imiburiburi nta mukenyezi babuze ibiti 5 canke 7. Oya, nukuri. Umushefu yavuze ngo azotugendera, ubwo aranyaruka nze ndamwereke. None mu misi iza mumva Ubucimbiri tuzobavugana bwose. kweri? Abagabo. Mu misi iza tuzobavugana. Bavuga ngo abagore bafise amafaranga ngo ntiyataha. Umukenyezi afise amahera n'iterambere cane. Bama bababeshera ngo hari abaca bagarariza abagabo. Oya, si bose, abo bagarariza niho tuheza tukabahanura. Yego. None nibaze ko hamwe umugambi wotokaga Makurata, mwebwe abakenyezi baha nko muri Cendajuru canke ku mutumba biwa nyene hehe? Aha ni mu Kigobe. Aha ni urumva aha nyene? Aha nyene. Wibaza ko abakenyezi bo muri Kigobe mu myaka nk'5 iri imbere bizoba bimeze gute? Yewe gaye, neza cane. Nk'ubu twebwe turi abakenyezi, turafise imigwi y'intango, turafise amakoperative. Rero bisaba yuko ahubwo aha tuzohagira kunguko cane, tumenye tugiye ubu turabona tuje mu nama kw'ikomine mu Kirundo, niho kw'ikomine mw'izone ni Cendajuru. Tugiye mu Kirundo bazoza basanga twatekeye ingodo yemwe y'amahera. Imbabi. Ego, kugira ngo tuve mu nama ca tugenda kwica akanyota n'inzara. Yego, tuzohungukira cane. Makorate, ndagushimiye kandi izo ndoto zawe uzishikeko kabisa. Imana irabibona. Yego cyane. Turacabana n'ikiganiro cacu, hariho n'uwundi turi kumwe. Amahoro neza nawe? Mahoro cyane. Witwa gute? Jewe ku mazina banyita Minani Regine, yego. Regine Impore? Yego, ni Impore. Nawe umugambi w'ivoka ngo ntiwakweza amaguru? Oya, umugambi w'ivoka sinakweza amaguru, n'ikimenyamenya urabona ngaha hantu uko mubona duhagaraye ngaha, jewe nahoze ndi umunyamabanga w'umugambwe mw'izone. Burya aha ibi bikorwa je nabitanguje, ego, bivanye n'akamo dutewe hejuru ti yamara ubu bisaba ko dukura amaboko mu mpuzu tugakora. Ti rero mu gukora haje umugambi w'igiterwa c'ivoka, ti bisaba yuko tuwushigikira, ti murabe rero ingene vyogenda mu mazone kugira ngo murabe aho tworima natwe, namwe zone yanyu ntizisigare inyuma y'izindi zone. Yego, twaraje rero ngaha turakora neza. Aha habona hari ishamba, hari imigongo, burya uri umuntu w'ubwoba ntiwari kuhingira. Yego. Umva ko atacizana rero. Nta cizana, birarondegwa. Yego kwe. Yego. Bo tugira Imana Regine, urumva ko wari umunyamabanga w'umugambwe muri zone, indongozi irakurikirana hafi ubuzima bw'abenegihugu abo arongoye. Cyane. Kandi naho ntarakwaza ati wizeye kimwe uno mugambi, amikoro y'abenegihugu ukuntu vyari bimeze mu gihe cawe, boba batari bakumuri bakinye, mugabo ubona bari bifashe rwose nyine hamwe hamwe atatandukanye rizohaba umugambi nibaja mu nibatora. Ni ukuvuga bari bifashe, ariko ubu naho aho amaso ageza, turiko turaraba aho amaso ageza ubu naho turabona bizoba birenze rwose, bizoba birenze urugero, yego. Bakaba mu nzu zigize zisakaye neza, zirimwo agasima. Cane. Ni bose burya bubakisha isima. Oya, mugabo uwo mugambi bariko barawitabira. Ubu mwenegihugu w'ubu akora agwana no kuva n'inzu za nyakatsi, burya nta n'izihari, ziriko ziragabanuka. Kubera iki? Baraduha inyigisho nyinshi, hanyuma natwe tukazumva tukazishira bene gihugu. Nk'ubu ubu naho ubu ni chef de zone mu ntwaro, ivyo duhimiriza urumva ni vyinshi. Ego, ni ukuvuga duhereye mu mihana yose uko iva ikagera, ubu bariko barakora ku murindi ushimishije. Nk'iki giterwa c'ivoka coco, oya, baracitabiriye kweri, baracitabira rwose. Twese twarabonye yuko ari igikorwa, ari igiterwa kizoduteza imbere. Yego, umufuko wose ukaronka amafaranga, uwo ari we wese akareka kuzera inza, cyane cyane nka twebwe abakenyezi hoho. Ego, nk'ubu iyo turiko turagenda nk'ahantu dutembera, tukagura akabenye, umwana ukamugurira akabenye utarinze gusaba umugabo, urumva ko biryoha rwose. Ico rero nico gikorwa mbere tunariko duhimiriza abakenyezi bobo gukora. Kizira yuko icyo ari cyo cyose ukizeza umugabo. Bakatubwira bati tukabigisha ku byo batwigisha ko iki giterwa c'ivoka, nk'aho umukenyezi usanga ategetswe gutera amavoka 5, ivyo rero ntibabikorera kuko ahubwo benshi baciye barenza kugira ngo turondere ka kanoti natwe tureke kuza turazera inzu. Muri kwishavu. Turi kwishavu nyene, turi ku murindi ushimishije. Yego. Ya, ibi vy'isuku byose bamuhimiriza bica bikunda, eka vyose bikorwa n'amafaranga abe. Cyane. Yego. Yego, ku bwawe nako tugashiremo ko umukenyezi wabona umukenyezi atagira amafaranga aziye byose ku mugabo bigenda gute? Umukenyezi azi icyo ari cyo cyose usanga arimpa ni ukuri biratuma mbere no mu rugo bitagenda neza, ugasanga umugabo rega n'umugabo arateba agashavura, akavuga ati none uyu muntu azokwama nteze amaboko gushika ryari? Rero ubu twe turi ku ishavu kuko umugabo ugiye ukamusaba rimwe araguha. Ubugira kabiri araguha, ariko ubugira gatatu atangura kukurabira Arakubwira icura. akajambo. Akayaguha, akayaguhana ijambo. Nkatwe usanga turiko turagenda nk'uko arashobora kukubwira ati: "None mwebwe iyo muja ni amafaranga babaha?" Urumva nkaho urayatoye, mugabo Bakagucumise, ijambo. bakagucumise. Ico gituma rero ubu turi ku murindi udasanzwe. Ni kwitega ko nawe muzobagura ikirato canke ipantaro. Ego. Je nk'ubu nkanje nko ku mavoka, jewe ndiko ndatera, je nk'ubu ndafise nk'imirima, ndafise imirima itatu iwanje nateye. None ngaho wumva nivyagenda neza, wumva ni costume ntazoyimugurira? Ndabasha. Nzoyimugurira. Yego kweli. Imirima yawe ingana gute ubu? Iyo mirima si mito yose, nk'ubu ndayiteranije ihegitari 2 zirimwo, ego. Ndavuga urugero ivoka zigezeko, zagera kurangura urabanga? Oya, ntiziragera ko zigera nko ngaha, ego. Urumva ziko ziraza. Ziriko ziramera, izindi nazo ziriko ziramera. Ego. None wewe ko burya ivoka ibindi bihugu bamaze kubitahura, bageze kure, bavuga ngo ni inzahabu yo hejuru y'icatsi kibisi. Urumva ahantu hari imari nk'iyo ntiworyama ngo usinzire. Oya. Wewe ubigenza gute kugira ngo zizokume, ntizoribwe n'ibikoko n'iki? Utwigoro ugira weho kugira ngo ukurikirane ivyo bitari iyo mirima n'umutura, nibaza ko agatima ariho gatere. Agatima niho gatereye muri make, kubera hariko zimwe ziriko ziramera, izindi zikuze buke buke. Ubu unimirije kugira, urabona ko turi mu mpeshi, nimirije kuzibagarira. Maze kuzibagarira, ndoza ndahiga akavu, nza ndakubitako kugira ngo rikure n'ingoga, rimere neza, nanje ntibayanjyane, yego. Rero nta bufasha bw'abafundi mukenera? Ubufasha bw'abafundi turabukenera, mugabo urabona rimwe na rimwe kubera abafundi usanga bamwe bamwe umenga hari igihe usanga ari ugukwega amaguru, hari igihe usanga rero dufashe tukibako. Nk'ubu jewe nkakenera umuntu kanaka, nkapfuma nkamuhemba kugira ngo arabe ico yomfasha. Cane cane. Ego. Yego. None Regina, nta kandi muse mwongerako? Na mwebwe tuca tubashimira nyene, bifurize ko bizotoka. Ego, murakoze cyane, natwe turabashimiye, ego. Turacari muri iki kiganiro cacu, ariko turabayangira ku bijanye n'igiterwa c'ivoka, aho umugambi ugeze, uko wifashe hano muri komine ya Kirundo. Nyuma yaho tumaze kuganira, hari n'uwundi turi kumwe nawe. Ndabaramukije, mu kwidondora. Nitwa Isidore, kandi n'umufundi w'umuryango ngaho kuri Rutunga wa Kigali. Zido, urivyo? Hanyuma ikirindi byose murabona ko Ndabona akajire bagira baze ati wewe mbonye umwambaro nyene utabisa n'uw'abandi Baranyitse kuraba igiterwa c'ivoka zone icenda zikurikirana, tugiranira amanama n'abenegihugu, tubigisha ukuntu bashobora, akamaro k'ivoka, ukuntu bashobora kuyitera n'ukuntu bashobora kuyifumbira. Kwikurikirana mu mwanya, ubwo uri nk'umufundi w'indimo. Okay, wewe tugira tuvugane iby'ubuhinga rero sasa. Ego, kugira ivoka izotoke kuva hariya mw'ituta ushobora aza yamure, utubwire muri make ubwigoro ubuhinga n'ubu mu byo ufasha abantu, bigisha iki? Kuva mu ituta, nasanze twararavye amavoka dukunda gutera mu matuta, umwaka wese twarayateye ntiyatotse neza. Mugabo umugambi twabonye unyaruka kugira ngo ivoka rinyaruke ni ubu twateye, dutera ibibuto kugira ngo ukimba ikinogo, ugashiramwo avoka, ugashiramo ikibuto, bigakurira. Nawe mu kuza kurigerefa rero turisanga hahandi twariterera, niryo ritagira ingorane. Nayo turazi kuyakura mu matuta, kuyazana kuyatera harya aza yumye, agaca yumye. Icyo gihe mu twaje tugira Ivyo buri mugira nivyo vyoroshe, nivyo bitoka. Nivyo binyaruka ku mwenegihugu, ko nk'ubu usanze aho wataye ikibuto usanga cyarameze, uca utora, uca uza gutera. Isanzwe ibanguriye? Oya. Itabanguriye. Nk'akarorero nk'ejo twiriwe turatera amavoka kuri aya mabarabara yose, twateye nk'3000 birenga. Bitatu? Yego. Umunsi umwe? Umunsi umwe. Ni ukuvuga nta gacimbiri na kamwe katateye kw'ibarabara. Ibarabara ico yo mu bucimbi bwose, naryo rikuru mwajemwo rya yose yaje harateye. Yego. None ivoka nta kintu gishobora kuzonona uretse nk'ibikoko vyona? Ntabwo ko ushobora kuzitera umuntu ntapompa. Mu busanzwe nta bumenyi ndagira rwose, kuko twinjiyemo vuba muri Green Gold. Nta bintu byinshi baratubwira, batubwiye tugenda mwe murahagarikiye bene igihugu gusa, ibisigaye bazobitubwira mu nyuma. Yego. Naho cyo kubangurira ko bigira burya buhinga urabuzi. Kubangurira nanjye se mba ngo ni ubumenyi rwose n'abafise turafashanya n'abandi, naya mubona ngaha nije naje kuyorekeye. Yego. Nabwo nta bumenyi buhambaye ufise, igikuru ubigeze bigatoka, ariko ubumenyi n'ubwo nyene. Oya, mu bisanzwe si 100%, sinovuga ngo ni 100%. Zoca umukurikira ntaco. Yego, ni buke buke. Ku bwawe nawe nk'umufundi ubona mw'ivoka harimwo urukiza nyene? Mw'ivoka je babitubwira ino mwaka karere babwira ati nimutere amavoka, ngo nibyo dufise, ngo mbona ngo atacyo bitumariye. Umugabo je maze gushika mu Kayanza, n'umukecuru waho yivuga ivoka, kuko ashoboye ivoka ryiwe. Bano Abanyakanza ko bakunda kuza mu misozi kubaza ibiti, bakabasiga abagore babo muhira, asanga amafaranga yaruje ku mupfuka, amuga ati niba bagiye kubaza nanjye nasigaye ngaho mera narashoye ivoka, ntamusanga ayamusumbya n'amahera. Yego, ugasanga abana bariko bari kw'ishuri yarabigishije. Niko karusho rero ko kivoka, na cane cane iri voka rya Ruhere. Rya Ruhere izo niko. Yego, none wewe ufise zingana gute? Ivoka ubu je nateye ibiti 20. Sawa, n'abana bavuga ngo abana n'umukenyezi nabo nyene bagira izabo, cane ni iz'umuryango izo. Barazifise nkuko urya amakorata yakubari burya ni hake, nta rugo na rumwe udafise niba uri ibiti 20. Nko ngaha kuri uyu mutumba, aha kuri umutumba mu biharuro duheruka kugira mu minsi iheze, kandi dufise imivyaro y'amavoka ishika ku 20,000 na kuri uyu mutumba gusa, amavoka ageze ku gerefa. Mutumba Kigobe? Yego gusa. Ibihumbi kumengo ni nyinshi. 20,000 na, yego. Kuko ivyo biharuro nkuko babwiye tubihabwa n'abarya bantuzenya abakuru b'inamashingiro, nibo babituzanira, turabitororokanya tukabishira hamwe, natwe tugaca dutanga raporo. Yego, none zizoba je ndagushimiye nawe nk'umufundi nyene uza urababa hafi nawe. Je banama hafi nkuko babwiye, hari umuntu azaraza mu murima akurikirana burya na je ndimo. Yego cyane. Yego. Yego, Zidoro, urakoze nawe. Turacabanza n'ikiganiro cacu muri kano kanya, naho turi kumwe n'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine ya Kirundo. Nawe ndaramutse, ndabasaba umudondoro. Murakoze cyane nyakubahwa umumenyeshamakuru. Je ku mazina yitwa Imana Tito, musanzwe n'umunyamabanga wa CNDD-FDD muri komine yacu ya Kirundo. Yego, imyidondoro ni uwo. Yinjiye umunyamabanga. Yego, turi turakumwe. Biraboneka avuze reka muriko. Turiko turaganira n'abenegihugu batandukanye ku bijanye n'umugambi w'ivoka. Mwebwe nk'uwujejwe gukurikirana umugambi kurusha abandi, uwo mbikorana? Uwo mugambi w'ivoka rwanda muri komine Kirundo ufashe neza, kuko umugambi watanguwe 2024 ngaha mu Kirundo. Amaze inyuma gatoya amazi yuko umugambi w'ivoka mu gihugu cy'u Burundi watangiye ku isoko Petero Nkurunziza, aho yahimiriza abantu gutera amavoka. Rero mu ntara ya Butanyerera turimwo, urabona ko bwa mbere bwa intara zitatu zigize intara ya Butanyerera ni Kirundo, Ngozi na Kayanza. Rero mu Kirundo umugambi bwa mbere ntiwafashe cyane rwose nk'uko izindi ntara zawukoze nka Ngozi na Kayanza. Twebwe rero twatangiye gufatira neza 2024, aho haje intungane nshasha tukinjira muri Butanyerera, aho haje umugambi mu ntara ya Butanyerera yuko tuza gutera amavoka mu makomine yose agize intara ya Butanyerera. Twatangiye 2024 rero turahumbika amatuta turatera. Uyu mwaka 2025 naho tukaba turi mu mugambi wo gutera imbuto. Rero ni ukuvuga ngo burya izone yose ihamagara gutera amavoka arenga 200,000. Zone yose? Zone yose. Byumvikane ko mu ntara ya Butanyerera ikomine ya Kirundo dufise amazone 20 n'imitumba 140. Byumvikane tuza gutera amavoka ari hejuru y'4 miliyoni mu komine yose ya Kirundo. Kandi turimo turaraba tumaze gukwiza arenga 3 miliyoni. Turaba vyamaze gutera bene igihugu abatari mu bitara, aho twateguye gutera mu bitara, ubona ko ibitara tumaze gutera bitari bike, ico bitara ca zone Vumbi na kuba zone Cendajuru, hakurya gato murabonye hariya hakurya murahabona. Zone Vumbi, ni amazone yose arafise ibitara by'amavoka kandi n'abenegihugu bagiye baratera. Ni ukuvuga ngo umugambi upanze yuko umwenegihugu atera amavoka, umugambi ugatera amavoka ku mutumba, mu zone bagatera amavoka, no mu komine bagatera amavoka. Aha no mu komine turafise igitara c'hegitari 12 twebwe umugambi twateye amavoka cya komine turi ku mugambi. Urumva no kuvuga ngo mu minsi iri imbere niyo twatangura kwamura, no kuvuga ngo ni komine izofise amafaranga yayo avuye mu mavoka. Hanyuma ko n'izo miliyoni 4 mwavuze mwifuza gushika ko ni mu kiringo kingana gute? Bo 4 miliyoni kuva dutanguye gutera mu 2024. Ndetse ikiringo kingana gute? Ikiringo dufise ubu baduhaye intumbero yo kuzoza gutera itariki 1 y'ukwezi kwa kabiri umwaka turi mu, dusigaje iminsi umunsi uteka 20, dusigaje iminsi 9. Ukwiruka ibirenge birashoboka, yego kweri. Kuvuga urumva yuko aya mu busanzwe gukwira ntiyakwiye, kimwe turasozereza kugira ngo canke tunarenze aho tuma turatana akanyuma nico twita tugeze kuri phase finale. Yego, beraheza nyene. Muri make twovuga biriko bigenda neza. Ni nziza cane. Yego, mbega no mu Kirundo mugabo mbere usoni na Bugabira nizo zamazi karigwa n'izuba, nta makenga mufise ko namwe mwumva mushobora n'ibibazo? Tumwe turaraba amazone dufise, hari amazone nk'amazone ya Cendajuru, ya Bukuba, amazone ya Vumbi, amazone ya Gashingwa, amazone ya Munyankezi, amazone ya Rushuje, amazone ya Ntega, ayo mazone amazone ya Gikuyo, amazone ya Gihosha na Kirundo gutyo. Nta dufise ikizuba, mugabo amazone dufise muri komine Bugabira arakunze kukibazo c'izuba, mugabo kenshi nabo bizi nakivuze mu minsi yahera, ahantu tuzi ko hakarigwa n'izuba tuta cane guca imikobeko, kandi abona ko nubwo imikobeko twarayiciye basigaye turanasubira, kubera yuko imikobeko amazi y'imvura iguye, urya mwanya imvura iguye urya amazi aguma anyengetera aba indani. Hari n'ahandi rero nk'ubu ubonye nko muri zone Bugabira bateye amavoka bayatera ku nkengera za Cohoha, abo ni ukuvuga bo ni ukuvuga ngo naho izuba ryokwaka baca bavomera. Cavomera, yego, ariko uretse no ku nkengera za Cohoha n'imyonga nk'imbo n'ingaha hepfo yanyu, burya erega ubu n'umugambi uhambaye mwubaho, umugambi uhambaye nko mu gihe abenegihugu umuntu abapanga neza bagashika nko ku co kurondera birya vy'amotera vyiza amazi, umuntu yoza ko iyo nta ngorane vyotera. Oya, izuba ryabaye rirerire twebwe n'imoteri nkaha urabona aha nka mu murima turimo ngaha epfo gutya hariho amazi atemba n'umwonga w'amazi, ivoka ntirigoye, usutse kw'isorori imwe gatatu mu ndwi nayimereye neza. Gatatu gusa? Iye, gatatu mu ndwi, ushira kw'isorori imwe gusa gatatu mu ndwi iguma ryimereye neza. Nta kibazo bitwaye. Nta Rero kibazo bitwaye. Yego cyane. Yego. Hanyuma bavuze ngo kera bateye ivoka z'ikirundi, nivyo tubona aho hakurya nyinshi niko z'ikirundi. Amavoka dufise ngaha muri Kirundo, nkuko nakivuze ko umugambi gutangura kw'isoko nkuru nziza tumaze guta amavoka ya Ruhere, ya Shokete n'aya Forte. Twebwe mu Kirundo iwacu rero ntibyafashe cyane rwose, amavoka dufise menshi kuza kw'ino saha ni amavoka y'ikirundi, n'ayo bamaze iminsi ubona badandaza baza kurondera bahinga amavuta, amavoka y'ikirundi batwara. Ubuhere dufise make cyane, niyo mpamvu turimo turagwiza cyane. Urabona yuko nabo bateye, urabona ko ari umugambi wuko batotugirefera, ubwo nabwiye abantu ati burya byaba byiza ubishoboye akaronka ahantu akura greffo n'abahinga bazi kubikora, yoba arabikoze mu kurinda yuko baza kudufasha, mugabo yamaze kubikora. Naho ubona nk'umurima rero ngaha mino zone, aha zone Cendajuru, wabonye ko menshi mwaje musanga amaze kuba greffé, kandi wabonye ko menshi yamaze gufata. Aha rero nta wundi muntu yaje kubikora, babwiye nti mwebwe nyene ibi ni ibyanyu, nta wundi muntu ufitiye inyungu, nturinde wari umuntu aza kubigukorera rero akubabaye cyane gusumba wewe uri ngaha. Nibyo turakubabaye nk'abantu nk'abajejwe intwaro, nuko nawe ubikoze tukagufasha wamaze kugera aho wigejeje byiza gusumba. Aha rero tubona rero barabikoze nk'aba, abandi bene igihugu babikoze. Navyo ubwanje iwanje nateye maze gutema amavoka ashika 800 jewe ubwanje, mwabo 800 maze kugefa 150, kandi ayo yaje mu kuyakora ni umuntu yaje arabikora ndamuhemba kugira ngo abone neza ko dufasha n'ubwo bamaze kubikora ibyacu. Yego cyane. Hanyuma umunyamabanga w'umugambi muri zone yavuze ati abantu bariko baritabira mugabo ngo barashafise ngo amakenga ku bijanye n'isoko, kandi ubu hariho n'abantu baza kugura iz'ikirundi. Ikisoko je nta makenga ndagifiseko, kubera kuza kwino saha na ikirundi yari asanzwe atasoko ifise afise, kuno bose afise isoko. Ubu turafise umugwiza atunga kuvuka ngaha muri komine nyene ya Kirundo, abajya muri zone Bukuba. Imisasa ku amagufa rwanashaka nawe ntabwo sinabigiye publicité ko byose biraturaba. Arafise ihinguriro i Bujumbura rihingura amavuta, ku munsi bakoresha itoni 400 z'amavuta, kandi vuba arashira indi hinguriro mu vyeko vya Ngozi, naho nyene irihingura itoni zirenga 400. None wumva amavoka tuturonka naho tuhaha? Ahubwo abantu ntibateye ivoka. Ahubwo nibatere menshi, tuzoba tugira n'amakenya. Nibwo n'ubu afise amakenga, uwo yari afise 10 nagire 30, kuko none kuva kuza kugera no munsi maze iminsi mbona amakamyo aza gupakira amavoka y'ikirundi, ku munsi batwara amatoni arenga 50 umunsi ku munsi, kandi ayo yose bayajana aho. Mu minsi yahera umufuko w'ivoka z'ikirundi wagura 500, mugabo ubu bagura ku 40,000. Niko biraduka. Byumvikane umwaka uza ashobora kuja ku 60 canke 100. Byumvikane yuko umuntu afise igiti c'ivoka ntazopfa ahomba. Rega nta mazokironka ko gufungura. Aho gufungura. Igihe hababe nyene. Azogera igihe umuntu azayihiga nyene nk'inzahabu. Ari inzahabu. Rero ntibandozwe inzahabu rwatsi rutoto. Neza cane. Nayo inzahabu iva hafi. Ivyo byaratangwa ingoro igihe uja ahantu ugasanga bakubuye gasa nta kintu gihari. Ivoka bukuze ko imigwi 2000. Yego, none mure mushimangira kubwo butumwa nyene mu yo guhimiriza abo mu jejwe igome Kirundo nayo ya mw'iterambere no guhiga. Yego. Yego, ntimuzosange mu Gifise icivugo mu kintu kivuga ngo byanka vyakunda Kirundo turatera imbere. Ico ni ikivugo ca Kirundo, ni ukuvuga ngo nta guhendahenda birimo. Oya. Ni byanka vyakunda. Ni ukuvuga ngo wavyanka wavyemera tujana twese. Kureza ku Kuko usigaye ni usigara batugora. Cane. Ni usigara batugora inyuma, abandi bari bamaze gutera imbere. Rero niyo mpamvu navuze yuko twebwe mu ntara ya Butanyerera tuzi amavoka menshi gusumba abandi. Dufise imitumba myinshi, dufise amazone menshi n'abenegihugu benshi, kandi ico ndabashimira cyane baravyumva benshi. Rero ni bose baramaze gutera amavoka. Nta muntu ngaha mu Kirundo dufise ivoka amaze gutera. Ngira baciye ngaha bavuga, ngira mwumvise ingene bagiye baravuga aho ibitigiri bagezeko n'abandi batigiri bagezeko cyane. Noneho rero jewe ukuntu meze, niba bimbariye ku munwa gusa ngira barabizi, sindavyizera gutyo gusa. Ndagenda nkirabira, kuko n'ubwa mbere turimo turahumbika amatuta, biyumvira ngo sinogera ibituma 140 kuraba iyo bagiye guhumbika. Mugabo rero Ubwo nayigenze ku buryo n'ahantu mu mwonga indani basanga bati wajino ntaza mwo ntimuhari nimuri abantu. Hose. Bo ntibiyumvira ko jewe nogendayo. Ubu naho rero ngo mu kwezi kwa kabiri mu ntango tuzogenza ubucimbiri bwose za n'amashinge ko bateye, ndabyiboneye n'amaso y'iwanjye, kandi ndazi bizokunda mu kiringo cy'amezi nk'atanu waduhejeje. Ubwo umuntu abeho yicaye avuga ati hari ico nzi, hari ico nabonye. Uwampenze mvuga ati uyu yarampenze, mugana bwiye tikosora subiramwo ugire maka ugiye kumva abantu. Ego. Na padurashe. Birumvikana. Ego, reka dusozere ku kumbure kubaka kamwe ku nko kwabajije intwaro ku mitumba abana n'amashingiro nyene ba intwaro no mu mugambi hose bijanye no gukurikirana uwo mugambi, uruhara burya rwawuhemba intangere mbwira akantu babwira. Ni ntangere, kuko urumva jewe nubwo ngenda kuraba ibyo bakoze, ngenda kuraba kuko babikoze, sinoca mvuga ndabikoze, ngenda kuraba ko bamaze kubishyira mu ngiro. Rero tumaze tujyana nabo mu minsi n'ejo twagize inama ikomeye cyane, twagize inama nabo tubabwira yuko ikiringo dusigaranye cyo gutera amavoka dusigaranye iminsi 12. Urumva hasigaye nk'icenda, 3 yaramaze kuvamo. Njyana yawe wabonye aho wagiye baca amavoka ateye ku mabarabara, urabibona biva ngaho. Rero abenegihugu tubasaba rero nako intwaro kuba hafi y'abenegihugu bakabakurikirana, umwe wese ntagume muhira, ntagume yizeye bambwiye ngo namaze kubona ngo nibyo, ahashika vyibonere yuko byabaye. Rero kandi benshi barabikora, ngo mbona yuko no kuba ngenda batera bija imbere, batera imbere bija imbere. Reka tuvizere ko bizogenda neza, noneho n'Imana yakunda ko abantu babaho neza. Yego. Bizokunda, kuko jewe nama ndababwira nti hatita uriko aratambuka. Ngaho wicaye no Wicaye ngo wotsita. Ahubwo urambuka. Irangira uguruka. Ugwara ibinyu ugaca utembagara ugacupfa. Natwe turiko turatambuka kuko turimo turabikora. Rero twibaza ko n'Imana izohezagira kuko bakivuze tubona muri Kirundo mw'isi y'imbere atanyakatsi, kuko kera ndababwira nti dukeneye kurwanya nyakatsi yo ku nzu n'iyo ku buriri, bagaca bankurikira ushatse kuvuga iki? Rero ndababwira ati ntidukeneye kubona inzu ya nyakatsi, dukeneye kubona umuntu aryama ku vyatsi. Bagaca bambwira ngo ngazi mota uzozidosa je nzozibaha amavoka nimwayarima. Wowe nuvuga ngo ufise ivoka 10 uzoba ushobora kuba woronka miliyoni 60 ku mwaka. Niho uzobona nk'imatera yo mu 500 canke 600 uzabikunda. Ahubwo azogira n'igihe tuzofata n'igihe tubonye kugira ngo bigende neza, umuntu baje kumugurira bamugurira amafaranga. Niba uvuga ufise nk'ibiti nka 10, hari abantu bafise umugambi. Mubwiye ngo hindura ingendo atavyumva. Hari umuntu usanga afise miliyoni 5 mugabo aryama ku nzu, mu nzu ya nyakatsi, aryama ku vyatsi. Rero tugira igihe tuvuge tuti: "Wewe washoye amavoka y'agaciro k'10 miliyoni, turaguha 9,5 miliyoni, hama 500 000 asigaye tukuzanira imatera." Twaduke muri iki kibazo. Ikibazo kiba kivuye mu nzira, tuyikuzanire ku mwanya yawe nyene. Ngaho aho haraduga umengo haje ni ngufu nyene. Ni ingufu nyene, ni byose mu iterambere. Ni nko kwa kutapine y'igare, mu kwinjira barakubita no mu gusohoka barakubita. N'iterambere rero, kugira abantu bahinduke, hakora ingufu nyinshi bwa mbere, kuko bimaze gutora umurongo, ba bandi nyene wamengo ntibavyumva nibo baza gushimira ati: "Wagize neza." Ndagushimira ko mukuru munyamakuru. Murakoze namwe, umunyeshamakuru. Ego, none rero reka ndabashimire mwe mwese mwari muteza abiri kino kiganiro kuva ku ntango gushika aho dusozereye. Nshimire kandi n'abo twagiye turaganira. Akana kari ubwenge gukumbira mu nduru. Umugambi w'ivoka, kumbure uwo vyumva kare ntazicuza mu minsi iri imbere. Rero tukaze yuko ikiganiro mukikuyemwo mu bitari bike. Bavuze ngo biragoye guhindura ingendo, mugabo ukwiye kuvyigorera. Ego, reka simvuge byinshi ngeze ngaha. Ndabashimiye ko kuri iki kiganiro cari kimenyeshejwe na Jean Nepomuscène Irambona na Bikebanure. Nawe utaha.